أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة. Tetapi adalah na daripada Abi untuk pertanyaan mungkin, maka pertanyaan tolong Abi lakukan pertanyaan dan sebaiknya sekaligus untuk soe dituju. Mudah-mudahan pertanyaan langsung dijawab oleh soe nyang Abi tuju. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn tuan dari Sigli, Abu. Lôn tuan tanyong langsung bah bak Abu laju mantong, bak Abu di Blang Jruen. Masalah zakeuet memang ka jelas, Abu. Cuma nyoe nyang na pertanyaan melalui ulôn tuan, karena han geujeuet tanyong langsung bak Abu. Na zakeuet utang bak gob, utang gob bak gobnyan. Nyang pertama. Nyang keudua, ureuëng Aceh Timu geumeukat di Jakarta. Jeuet geuboh zakeuet di Jakarta, geukirém keunoe u Aceh, nyan masalah teuntang zakeuet. Keumudian nyang lôn tuan ingin mungkin meunyoe jeuet taculok, pat nyang taculok Abu nyang teurakhir, lawét nyoe mubalek ramé datang. Teumasok ulôn tuan, teumasok salah sidroe cit mubalek. Ék mungkin Abu tapeusapat mubalek lagée nyoe rupa tapeusaboh persepsi dan persi, supaya bék geupeugah boh-boh yée teuruboh icong mimbar. Sabab na mubalek nyang gara-gara politik ka tamong syeuruga. Na mubalek uroe nyoe gara-gara politik ka tamong syeuruga dan na nyang peugah huköm nyang kon-kon huköm icong mimbar. Ék mungkin beuna saboh badan, apa namanya, sertifikasi dak bak MPU untuk taseleksi ureuëng nyan supaya sabab masyarakat berhadapan langsung dengan mubalek. Nyoe ngon ulama-ulama kadang jareueng musapat, tapi ngon mubalek le nyang musapat, watée geujak undang ureuëng-ureuëng nyang teuteuntu, sehingga dicong mimbar geupeugah lah nyang hana-hana peureulée peugah, sehingga jeuet keu huköm lam masyarakat. Nyoe Abu dua boh, nyang peurtama sekali masalah zakeuet, utang tanyoe bak gob dan utang gob bak tanyoe, kiban na payah bi zakeuet. Nyang keudua, nyang peurtanyaan gob. Nyang keudua, peue na kheun, ureuëng di Jakarta, ureuëng Aceh Timu di Jakarta geumeukat, keumudian geukirém zakeuet meulalu bank, ék na sah zakeuet. Nyoe Abu nyang peureulée lôn tuan tanyong langsung bak Abu di Blang Jruen supaya neujelaskan. Inoe mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam warahmatullah. Ulôn tuan seubeuna jih ureuëng Meudang. Tapi kon lôn tuan tulak, karena mungkin bék cit teungoh meulabu jaroe kan, bék lé lôn tuan jok bak ureuëng laén. Tapi nyang droe buet adalah nyang lôn tuan lheueh lôn tuan idang. Karena memang harapan nyang pertama neupeugah-peugah lé Teungku, zakeuet iseutôt pat asai jih. Fitrah iseutôt pat ureuëng boh jih. Nyan atra ureuëng Aceh. Zakeuet fitrah, zakeuet cit. Zakeuet hareuta, zakeuet cit. Sehingga bahasa Aceh biet-biet, zakeuet hareuta pat jeuet jih. Seudangkan zakeuet fitrah pat ureuëng boh jih. Jadi, meunyoe zakeuet fitrah, iseutôt ureuëng boh. Bak watée wajéb fitrah pat ureuëng, maka iseutôt ureuëng boh. Seudangkan zakeuet wajéb nyang muktamad, iseutôt pat jeuet jih, iseutôt teupatéh jeuet jih. Man timoh teu ujong. Meunyoe pih na pat dang meubé ôk pakri. Geutanyoe di Jakarta tauseuha. Karena jeuet zakeuet di Jakarta taboh tideh. Keunoe nyang na keunoe puwoe u Aceh, adapun nyang na u Aceh Timu hana tapuwoe. Cuma tapuwoe sigoe, tapuwoe sineulheueh manyét sagai keunoe tapuwoe. Lagée haba Walid lé nu ka lôn peugah sigoe nyan. Bék ikheun lé ureuëng nyang neuteupeue puwoe cit manyét, zakeuet meusigoe hana neukirém. Maka deungon kareuna nyan, meunyoe pih na peundapat nyang lapée, lapée dalam droe, tapi kon ngon peue laén teuh. Sang meunan nyang ka neujaweueb-jaweueb, bahkan sang di dalam muzakarah tueng kau likot ka dijaweueb lé Walid Nur nyan. Meunyoe bék salah. Nyang keudua adalah nyang meunyangkot deungon utang piutang. Nyang biasa jih adalah utang wajéb zakeuet, piutang hana payah boh. Tanyoe na utang bak Cina meu-200 juta. Péng Cina bak tanyoe Gohlom nyang péng meunan, tacok kredit 200 juta, ban 200 péng gob. Asai, tapi ka ibi milék keu geutanyoe meuhan tabloe. Maka péng gob payah taboh jakeuet. Na tapeu-utang gob lé geutanyoe meu-100 juta. Atra nyang ka teubiet u luwa sang hana payah boh. Meunan nyang ka jaweueb lé Teungku rakan. Kemudian yang terakhir adalah gagasan menyatu, pada tasatukan misi dan visi dalam rangka dakwah, teuntèe lôn tuan takat dua macam. Antée geupeugét that lé geupeugét eunteuk keupeue geujak atô that khutubah geutanyoe, nyoe tanyoe ka payah baca konsep mantong. Tapi antée han geuatô that pih pakri-kri, ureueng peugah lagèe Abi peugah, buku nyang na peugah boh wayée Teungku. Malam sagoe nyoe, sesuai dengan saran Abu di Blang Bladeh uroe nyan, satu-satunya jalan adalah kegiatan dan gagasan nyoe adalah kembali kepada MPU tingkat satu. Menurut tingkat satu, kalau di Aceh adalah MPU tingkat satu Aceh, sehingga peue atra nyang kira-kira tasatukan paham, maksud jih bèk na dua macam. Meunyoe kon bak MPU, sama dengan hana saboh keukuatan. Nyang keudua, kalaulah na, han jeuet keu saboh fatwa. Karena nyang jeuet keu fatwa adalah hana bak MPU tingkat dua, hana bak MPU tingkat kota, hanya nyang na keukuatan di MPU tingkat satu. Apakah barang tersebut nyoe na saboh gagasan? Ya, tentu gagasan nyoe sangat baik. Tetapi bila cit baik, geutanyoe tameuduek-duek han jeuet, cuma masukan mantong keu MPU tingkat satu. Apakah pajan geuhôi ban saboh Aceh? Antée geuneuk hôi ban saboh Aceh, tentu memerlukan kepada yang lain. Apakah na dana MPU tingkat satu untuk hôi ban saboh Aceh pimpinan pendakwah? Heuet MPU na, tapi dana mungkin hana. Antée ka hana dana pakri, sama dengan geuhôi, tajaweueb, han ék kamoe jak bak nyang peulaén, meungkoh moto hana, risiko pula. Jadi dengan karena yang demikian, lôn tuan hanya lôn tuan sampaikan itu jalan. Dan memang gagasannya merupakan gagasan yang paling indah. Karenanya sebelum lôn tuan akhiri tutupi, lôn tuan sebagai tukang idang, lôn tuan peuet sawa-sawa mantong, kemudian kepada Abu pemateri, meunyoe nyang tuan jaweueb nyoe kira-kira menyalahi, bèk jeuet keu keusimpulan teuk tapuwoe salah. Kiban Walid, ho ka Walid boleh nyan? Jeuet nan? Ka jeuet? Ayo, sudah sama dengan ka kita kena lé Walid ke ka jeuet. Terima kasih. Ya. Jeuet, jeuet. Abi di Buloh lakèe bacut watèe. Masalah utang bunoe, oke, maaf Bu, mungkin jeuet bak lôn tuan agak na tambahan atau gimana. Berdasarkan utang tidak menegakkan wajib zakeuet. Berarti deungon na utang geutanyoe bak gob, harta geutanyoe lagèe Abu peugah, meunoe pat jeuet jih, jeuet harta bak geutanyoe. Walaupun dasar harta tameu-utang, teutap wajib boh zakeuet. Tameu-utang modal mandum geutanyoe, watèe trok thon wajib boh zakeuet, karena harta nyan ka milék tam bagi geutanyoe. Salah satu wajib zakeuet milék tam. Nyoe bèk ditoke lheueh cok pangkai ata gob peugah ata lôn meu-utang hana boh zakeuet. Han jeuet meunurot lôn tuan, mungkin teuk keujelasan bak abu-abu juga. Ha, peue cit setiap harta ka milék tanyoe, apakah dasar tameu-utang, dasar tabloe? Ha, mukabalah bunoe lagèe geusampaikan lé Abi Matang Panyang, sampai mukabalah tidak perlu dengan péng. Ngon iwat khulu jeuet ngon peurumoh teuh. Tameukawen ngon sidroe toke. Geutanyoe ureueng biasa, reuncana tabuka toko. Ha, jadi keu modal teuh nyan keuh taleuek peurumoh. Hai peurumoh, kabi modal keu lôn, kabi barang keu lôn. Saboh moto lôn meukat isideh di Aceh Timu. Deungon modal lôn kah taleuek. Peue taleuek lhèe, peue taleuek sa di peurumoh cit nyan ka ipeureulèe. Nyan keuh modal meukat. Peue modal? Taleuek peurumoh, ijok modal geutanyoe, nyan ka jeuet keu harta dagang tanyoe. Ya. Jadi, setiap ka milék tanyoe tam wajib zakeuet. Nyang keudua, utang bak gob, tapeuteubiet keu gob. Nyan pada perkiraan nisab wajib peutamong. Perhitungan nisab wajib peutamong. Nyang boh watèe tateurimong pajan bayeue. Ha, geutanyoe na sajan teupèng 20 juta, na 50 juta i luwa. Nyan atra nyang di luwa wajéb kira watèe trok thon nisab. Bayeue pajan watèe tacok. Nyan bah meunurot lôn tuan tambahan mungkin di sinan, mungkin na tambahan. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa lôn tuan Peue atra nyang ka tamah lé Abi di Buloh, ngon atra ulôn tuan gohlom misé. Pat wajéb zakeuet, pat jeuet jih, pajan wajéb zakeuet, atra gob na lam jaroe geutanyoe. Kon dalam artian atra gob lam jaroe geutanyoe hana wajéb, teutap wajéb. Nyang peujanji bunoe pat wajéb jih inan dan pat beuteubiet. Karena nyang pertanyaan itu. Geutanyoe lheueh tamutang bak gob 100 juta, tameukat di Medan, sama dengan jih pat jeuet jakeuet di Medan, péng barangkapo jeuet. Teutap jakeuet idéh Medan jok. Jeuet puwoe keunoe, itulah nyang ka neupeugah lé Walid, nu bék tapuwoe manyét mantong meunyoe na kawé nyang lapée, puwoe ladôm keunoe. Kemudian adalah masalah péng geutanyoe bak gob. Hana wajéb zakeuet, makna jih pakri, na wajéb teubiet zakeuet. Persoalan takwim, takira mantong zakeuet pajan tajok, dewoe teukeue. Rasa lôn tuan masih belum ada perbedaan.